Jæja, takk að tjöðu. Þeir eru spáði að stoppa á leiðinni núna og skoða hindrarnir betur og reyna kannski að taka þess að ég sleppi. Hins að það hefði uppgefinu þegar að fara upp heldur brekkuna, þetta eru 180 metrar að klifur í til að komast upp topp. Og ég ekki í góðu formi, en fuck it, tjekkum á þessu. Þetta helviti dropp er ekki alveg ekki alveg að fíla það. Þetta lúkar ekki alveg bratt, þetta kannski svona dekkja stærð niður og ég þori ekki að koma nóg mikil ferð til að detta ekki við að taka það. Þannig að þetta er hann engin krókaleg framhjá sinns mér. Hoppum af og skoðum þetta aðeins betur. Hér sést kannski aðeins betur hvernig þetta lítur út. Það er heldur brattina og svo droppar maður niður. Þetta hérna grjót, það er eins og það sé, það er svo laust. Það er spurning hvort það væri hægt að taka. Gæti tekið niður það. Já, það var eitthvað skemmt, en það er samt ekki gott að fara niður ef það fer á ferð. Þetta er bara laflaust hérna. Herðu, jæja, ég verð bara að koma að setna með einhverjum sérfræðing og sjá hvernig það á að gera þetta. Höldum orðum. Hér er snjór. Engin góð leið til að fara þar í gegn held ég. Ég vil taka það fram að ég er alls ekki með sérstaklega rindur fjallækólari. Hér er stökk sem er mér líður eins og ég get alveg tekið ef ég kemur hérna á ferðinni. Ég er bara svo litla reynslu að lenda stökkum að ef ég fer ekki nú að land þá lendi ég upp í hallanum. Maður skoðar lengdina á stökkinu. Það verið alveg rúmlega hjóla lengd. Pallurinn er svona í hæði hnakkinn og rétt rúmlega lengdina í hjólinu. Það er svo hrættur að vera á hardteli. Ef ég lendi hér það er svo hrættur að fá högg aftan á afturdekkið sem að skoppa mig framfyrir mig og fyrir andliti. Samt pínu fúlli sjálf með að þú eru ekki að prófa þetta. Sko, það er náttúrulega hægt að taka minnastökk hérna. Það sem að maður er ekki. Ég gæti tekið þetta stýrt þangað. Það ef ég fer ekki nú langt þá allavega fæ ég minna högg upp á mig. Ég ætla að spája að prófa það bara. Merkja hérna fyrir mig henni sjáu hvert ég ætla að stökkva. Fyrir hérðan. Já, ef ég stekk nokkuð beint og lenda ekki á þessu rót þá ætti ég að vera í góðum málum. Tjúfis auðmikið er maður, anskotin hafið það. Svo sjúklega ragur við þetta. En þetta er bara eins og droppið í kjarnaskofi.
þegar maður er búinn að fara þetta, þá er þetta ekkert mál. Þannig að hér er góð snáðinn. Andskotinn sjálfur. Hvað er ég að gera? Jæja, ég datt allavega. Oh, fucking hell. Já, ég prófaði það allavega. Pedallinn krektist í elvitis rótina. Við fóum með elvitis stýr. Lentum við löpinn inn í stýrinu. Og grunna leikur úr bakpokana minn. Fucking hell maður. Herra, ég þorði allavega. Rétt að hefnum við löpinn á henni Heldarsson. Hæja? Henda þess að gerum henni bókina þér. Það eru gaman að skoða vídeoið þegar ég kom heim og sjá geta skoðað kannski í aðeins hægari hvernig stökkið hjá mér var. Það er aðeins auðmur í löpinni og aðeins auðmur í hendinni en ég lífið þetta náf. Það er ekkert að gera nú að halda áfram. Það er lítið blaugt hérna, en þá dróldið drulla í hlýðinni. Hér er Volrætt. Mér finnst ég ekki verið að fara alveg nóg mikil ferð til að þóra að taka almennilega og ég líka, það er mikil drulla á dekkjunum, ég hræddur að renna í hliðarhallinum. Þannig að ég læt það að bíða öllu seinna. Sko hér er dropp sem ég ekki að fara að taka neitt á næstinni. Ég myndi giska á að sko ef ég lendi neðst sé ég falli kannski kringu 3 metra. En það er hjálið sem er samt pínu skeri líka. Pínu auðvitað í úlíðinum eftir fallið á hann. En það sést rosalega lítið á GoPro-inu hversu stærðin á þessu er. En hér er hjálið sem ég ætti nú að ráði. En spurningin, gerum við ekki alveg grein fyrir hversu hátt droppið niðri er fram af pallinum? En mér sýnst það alveg að vera viðraðanlegt. Rann að drullu í sko þetta á ég nú að geta. Þið er umið germaður, hann sko þinn, ja. Það er líka vont, þú veist, ég þori ekki að fara niður þetta ferð, koma ofan frá að taka ferðina og það heldur svo vont að, það er líka svo vont að byrja á miðri leið. Þessi það er þetta að koma sér upp á, koma sér rétti stöðu á mér að fara á stað. Þetta lappa þetta einu sinni, sjá hvernig það lítur út. Sko þetta ætti ekki að vera neitt mál ef ég held mér nú aftarlega á hjólinu. Ef ég myndi giska á já, það sem ég stend núna sé ég sem það byrja 3 metrum neðar í pallinu. Þannig að sko það er spurning hvað maður kemur þetta niður. Hvaða leið er best að fara? Þetta dropp er minna en stærðin á dekkinu. Og
og ef ég næ að halda þyngdapunktinum fyrir ofan afturdekki ætti þetta alveg að hafast. Já, ég búin þetta einu sinni en lendingin hér er alltaf ekki rosalega hörð, þannig að ég ætla að sé eina leiðin bara að prófa þetta. Ég þá dett bara áttur og meðið mér meira. Það sem er verst er bara hversu erfitt að byrja mjög meiri braut. Það er líka smá dropp hér, það hefur neitt um að verið drumbar allar leiðið sínst mér, eða kannski ekki. Það var nú svo fínt að fara í drumbar allar leiðið. Nei, það var svo aldrei verið. Það var svo gott að vera með einhverjum reyndari sem maður getur horta og fara þetta. Hérna ofanfrá er þetta helviti skeri. Ég verð sem að láta vaða. Ég álega að geta þetta, þetta á ekki verið mitt mál. Ég var bara að fara þetta. Sko, þetta gæti ég á endanum. Hér eru pallur sem ég ætla líka ekki að fara á. Það er líka helviti vond lendingin hann á þessum steini. Ef maður fer á stutt og lendir, ef maður fer, já. Það er ekki gott að fara stutt. Það verður vel að ná að drífa alveg yfir steinu hérna. Eins og segi. Hér er svo ennið helvits pallurinn. Sem lítur ekki út fyrir að vera neitt en er svona næstu því jafn hár og ég. Ég er ekkert að fara hann á næstunni, það þarf ekkert að ræða það meira. Sko, hér er pallur sem er svona að mér finnst minnst skeri. Kannski bara því að það er ekki timbur í honum, hann er ekki svona. Ég er bara svo óvanur að stökkva að ég kann ekki alveg að lenda, þá er fínt að hafa einhver aðeins minni stökk til að nota sem æfingu. Sko, hér er enn eitt helvitis dropið. Gallin við þetta að það er eiginlega hjáleiðin fer svo helvitið nála því ég hræddur að reyka stýrið í. Eða til dæmis pedalinn eins og gerist hér. Ef ég myndi fara hér á stíu og vart vilt niður, þá myndi ég klálega að fljúga hausinn þetta niður. Hjáleiðin finnur bara. Þannig að stýrið er helviti nálægt pallinum, þetta er samt alveg hægt. Það eru slóðar, þetta hefur verið gert.
Það eru menn sem eru aðeins meira dering en ég sem eru búin að vera að hjóla þeirna. Allir sem ég þyrfti að vera að tala sem er í ferð til að ná en þú sem það var svona þægilegasta lendingin fyrir óreinda sýnist mér ennþá. Ég sést ekki fram að ég sé að fara að drífa alveg yfir. Ekki með ferðina sem er að vera að finna gegnum brekkuna. Þessi pæli líka þannig að það er hægt að hjóli yfir hann ef að það er líka fín hjóli. Hér er neitt pallurinn. Og hér eru svo útgangurinn á brautinni. Það erum að fara tvær ferðir niður. Það var svona þessi, ég þorði einhverju á niðurleiðinni núna, seinni gæðinum. En hugsi ég láti þetta gott heita í bili. Það er líka svona á ekki droslega gáðlegt að vera að taka alltaf mikla sjensa einn þegar maður lendir í einhverju að þetta þá er enginn hjá manni til að aðstofa mann ef maður lendir í vesni. En ég vona að þetta hefur fróðið til einhvern sem er að íhuga að fara í vígulstæðliðina. En segi, ég hef aldrei alveg farið inn í Dalbraut. Ég fór, hvað ætlum ég að fara, kannski 15 ferðir niður Skálafell síðasta sumar. Það er eiginlega svona, þú veist, svo hef ég bara verið í Öskjuhliðinni. Þannig að ég hef rosa takmarkað reynslu á Dalbrauti, en þetta er svona, þetta er kannski skemmtilegt að horfa á fyrir einhverjum sem er í mínum sporum. Þekkja lítið, þegar það er að taka sem fyrsta skref, veist, eins og ég segi. Ég er ennþá hardtileg og það er svona, það hræðið mig pínu út af því að veist, ég er svo miklu hrættari að í stökkum og svona að lenda á einhverju og bánsa upp aftan. En hérna, vonandi nennir einhverju að horfa þetta og endilega öll komment, allt sem að ég hefði getað gert betur eða öðruvísi og jafnvel huðust, á ég að koma ekki aftur að gera sambarlegt vídeo fyrir auðmyggja eða kannski reyni einhverjum að fara með einhverjum gera smá 101 í öskjuliðinni, í vígulstæðliðinni, það var kannski gaman að fá einhvern reyndari til að gæta manni í gegnum þetta. En allavega, takk fyrir mig.